Edu, Edu. Who is this? Is your neighbor Sabinus? Don't shout. Why are you shouting? Don't shout. Why am I shouting? I'm not shouting. I can't even shout because I'm done. I'm totally done. Edu, where are you? I'm around. I'm around. You're around. So what's up now? Now you come meet me, tell me say you get shop lock to dey sell kidney. Jesus! I give you one of my kidney. Since 2 days now, what's up the plug? Nothing. Where the money or where my kidney? My body dey shake. I no dey drink well. I forget the kidney. You forget the kidney. As in, they don pay you or you wish of how wetin happen? I forget am for where they dey sell suya. You forget am for where they dey sell suya. Hey! Na my kidney. Now you forget for where they dey sell suya. I bin keep am near liver for the man table. You bin keep am near liver for the man table. Edu, tell me this is a joke, oh. I dey the aboki man shop. Now just be patient. What? You dey the aboki man shop. I should be patient. Yes, I'm patient. What are you doing there now? Bring my kidney. The man don cause so many kidney for fire, so I dey try test am whether I go know your own. The man don cut so many kidney for fire with pepper. So you dey try test to know which one be my own. Oh my God. You drink milk and malt, wait for me. You say make I drink milk and malt to dey hold myself first. Edu don, Edu don, Jesus, this boy cut call on me. Hey, na me, na my kidney dem put for fire with pepper because of him tell me say na shop lock. You be mumu. Hey!